Pangatpudan ta po kay General Manager Luboy Corporal na pakiasikaso man po kan mga konsesyoner sakaan manehamento kana Iriga City Water District kung mga pigpapara hahali na prime water dyan sa naunang bita ng water district. Ano daw ang mangyayari kaya? Sa bagay, kay tungani nakasurvive man na Iriga City Water District sana. Marhay man lugod sa serbisyo ngunya na linaugan lugod kaya kan prime water. Kadakol ng kapalpakan po ang nangyayari dyan sa Iriga City Water District. Kundi antes pong ipagpadagos niya to an sa tuyang pigtutukar dapitig di sa Iriga City Water District. Bicol Connection Report. Nasa linya si Karondang Diggs Martinez. Go ahead. Good morning, Karandang Philip. May nakuha kita giraray na bareta digdi sa siyudad ng Nagaan, maugmang lugar na kung saan arestado kan mga operatibas gikan sa Naga City Police Office, Police Station 3, sa panginginot ni Police Major Miguel M. Nool III, Station Commander kay Banan Ana CIU NCPO, pati naman Ana PDEA Regional Office 5 sa sarong anti-illegal drug bypass operation na nagresulta sa pagkaresto kan sarong 37 anyos na suspitsyadong lalaki na konsayn sa residente ni kana Jacob Potol, Barangay Bagumbayan Sur, digdi sa nasambitan ng syudad. Sa tiglos na pahayag o report kana Naga City Police Office, inarestuhan na sambitan ng suspitsyado sa sarong anti-illegal drug bypass operation kasubangging alas 9:48 duman sa Zone 1 sa Barangay Bagumbayan Sur, digdi sa nasambitan ng syudad. Na kung saan nakabakal sa iya ana poser buyer gikan sa mga kapulisan nin sarong plastic sachet na naglalaman ng pinagtutuburan na shabu na nagkakantidad min 7,500 de pesos gamit ana 500 de pesos na papel asin 7,000 de pesos na replika bilang budel money. Pwera pa kayan akan nagkagawa na ng body search na recover pa sa suspitsyado ang sarong plastic sachet na naglalaman min pinagtutuburan man na shabu na igawang gabat na 26 gramos na nagkakantidad ininin 176,800 de pesos. Sangon yan, yaw na sa kustudiya kan Naga City Police Office, Police Station 3 ang suspitsyado para sa magkakanig ng disposisyon asin sa sangatan ng kaso sa pagbalgar sa Republic Act No. 9165 o mas bistado kumuan Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yan muna kay Philip, ang nakuha niya itong barita igdi sa maugmang lugar, siyudad ni Naga ini si Karondang Diggs Martinez Jr. para sa RPNDCKI ang maugmang Kiriba reporting. Bicol Connection Report. Salamat Karondang Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon. Hali po dyan sa Siyudad Naga. Paragos po kita digdi sa tuyang programa. Kung nagkakaiguanin na problema ang Barit Water Works, dyan po sa Barangay Santiago, Siyudad Iriga, ini man na prime water Iriga City Water District para reklamo man ka nagkapirang konsesyoner halos dahil man nagbabayan mga problema pag-abot sa serbisyo pero sa supply ng tubig bastante ang Iriga City Water District kundi dahil lang po napapakarhayan kan manehamento sa indang mga obligasyon, responsibilidad sa konsesyoner. Kumbaga, may mga bagay na dapat i-improve ang serbisyo po kan Iriga City Water District. Ano daw ang masabi kayo ni Reverend Father Tito Oliva, Chairman of the Board kan Iriga City Water District.
siyempre, lalong-lalo na si GM Loboy Corporal. Na nakaabot na dyan sa sanggunang panlungsod kan Iriga, nasubot pa, Halion, and Prime Water. Ano na ang nangyayari ngunyan pong panahon? Dapat magpaluwas na nin malinaw, konkreto, na urulay, dapit digdi sa kamugtakan kan Iriga City Water District, entry ka na Prime Water. Dahil man basta magugustuhan na Prime Water na basta na sa palayason dyan. Kaya yan po iguanin agreement, kumbaga may pinirmahan, may kontrata. Kaya saro pa po yan sa kumbaga nakakaulang tanganing mapakarhayan na serbisyo ka na Iriga City Water District digdi po sa syudad kan Iriga. Kung magirumduman nga niya to, igwa ng pinag-inauguraran na magkakaigwa pa nin sarong source na tubig dyan sa Santa Maria digdi sa syudad kan Iriga, kundi garuday pa man ito nagpopunksyunar. Hanggang lang sa inaugurasyon. Minsan nahiling ko bako sa ng lorry kan o itong truck kan Iriga City Water District ang nagpaparadara na supply na tubig dyan sa mountain unit kan syudad nin Iriga. Kabali pa itong truck na may mga darama na tubig hali sa sarong dakulang politiko digdi po sa Rinconada area sinman probinsya kan Camarines Sur. Kumbaga kadakol ng mga dapat gibuhon tanganing ma-improve mapakarhayan na serbisyo kan Iriga City Water District, kundi hanggang no rin ang kaputan kan mga konsesyonero marirealisar ang sinambit ng mga kaisipan, kamauutan. Tadigdi po sa Rinconada area, bako sa naman ang Iriga City Water District, ang Barrett Water Works, ang nagkakaigwanin mga problema pag-abot po sa pag-supply ng tubig. Ang talagang dainggayong problema ang Bao Water District. Kung iisipon, bastante po ang tubig dyan sa Banwaan kan Baaw. Digdi sa syudad kan Iriga, bastante man ang tubig. Kaya lang, kumbaga, kaipuhan lang na pakarhayon sa indang serbisyo. Pag-abot sa Bula, igwaman dyan problema sa pag-supply ng tubig sa mga taga-Bula. Pag-abot dyan sa Banwaan kan Nabwa, sa Kabato, lo mismo, dahil nare-resolveran ang problema na ang tubig dyan bakong gayong malinig. Kumbaga may halo ng mga latak sa Banwaan kan Nabwa, takla pa nga ni subuot. Kumbaga taklaon ang tubig dyan. Tumanman sa bato, kahit ito nagkukulor gatas ang tubig. Kaya sari-sari sa na pong problema kan mga water district digdi sa Rinconada area. Maski dyan sa Banwaan kan Buhi, nagkakaigwaman dyan in maluyang pag-supply kan tubig sa saindang mga konsesyoner. Hindi yan, mariresolveran yan. Depende po yan sa manehamento kan Lambang Water District kung talagang gusto nindang i-improve sa indang serbisyo sa mga konsesyoner. Ano man na bagay, ano man ang mga problema, may solusyon po dyan. Nasa tao man girara yan. Kung ang manehamento dahil man kaya naghihiro, kumbaga butabungog man sa mga reklamo kan mga konsesyoner, ayo da kiton mangyari ngod. Termina sa nang arog palan kayan. Kumbaga is na ako, sabi kan iba. Dawa nga anong ipaabot mong reklamo, man nga pinagdadangog. Pasay naman sa nga kaming mga konsesyoner na kung minsan perming mayong supply na tubig.
Kumbaga, umabot diri ito tubig. Kaya saro po yan sa dapat asikasuhon magin kan local government unit na tabangan kung paano ma-improve ang serbisyo kan mga water district digdi po sa Rinconada area bakusan ang sa syudad kan Iriga magin sa nagkapirang banwaan kan Rinconada. Herak man po sa mga konsesyonero, nagdadangadang na naman ang El Nino. Dahil pa nga ni El Nino, nagpaparakulang-kulang na ang supply na tubig. Diyan sa Barrett Water Works, ano pa daw, pag nag-abot na ang El Nino, ano ang gigibuhon nindo? Dapat ngunyan pa sa naigwa na kamong kumbaga plano, programa na mas lalong maging bastante ang supply na tubig. Dahil man mapara reklamo ang mga konsesyonер kung tol-tol po ang sa indong mga serbisyo. Ang mga konsesyonер, sige ang reklamo, ta kung permi man mayong supply na tubig, magkaigwaman. Mga pirang aldaw, mayo na naman. Ay mayong mangyayari pag-arog po kayan ang sa indong serbisyo. Mapupungot lang ang mga konsesyonер pag-arog kaya ng dalagan kan nagkapereng mga water district digdi po sa Rinconada area. Hoy, good morning pala sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan Kanabuhi. Ki Manoy Larry Serdan dyan po sa Barangay Tambo. Siyempre ki punong Barangay Ralph Lacoste ka na Barangay Lourdes sa Banuan Kanabuhi. Siring man ki Mayor El Lacoste. And sa gabos na pong mga taga Banuan Kanbuhi. Siyempre dyan man sa Banuan Kanbaaw, ki punong Barangay Nini Ablan. Nan kamauutan magkaigwanin bagong Barangay Hall. Tadyan sa San Jose Baaw po, ana Barangay Hall. Iyon ang opisina kan punong barangay. Saro sana. Succession Hall dyan. Second story building man. Kung itong baba, may mga eskwela. Eskwelahan po kan daycare. Kung kaya kaypuhan talagang magkaigwanan ng bagong barangay hall ana San Jose sa Banuan Kanabaaw. Kumbaga kadakol pa po kan mga gigibuhon sa barangay kan mga bagong barangay officials kunya na mga panahon. Awat pamanlugod marealisaran sa indong mga magagayon na kaisipan, programa sa indong barangay sa laog kan 2 taon ha. Sa 2 taon siya sa indong termino. Kunday magbaguan dalagan kan panahon. Pero kung magbago na naman, kung isasabay ka mo sa local and national election, tapos siyempre dakulang kwarta na naman po ang nagagastuson ka na sa tuyang gobyerno. Kaya kung minsan na-extend po ang mga barangay officials, kung pagsasabay-sabayon ang perilian sa barangay tapos isasabay sa local and national election, manganganaan po ang sa tuyang gobyerno pag-abot sa budget. Kaya nga ni pagkaka-eleksyon baga, garo hard life ang pagkabuhay kan sa tuyang mga kababayan. Maray sa mga nakagoda kan panahon ng eleksyon. Pero so mayo man inabot, lamang ni Sarong Kosing sigan ngorob-ngorob. Hindi ako dahil kaya nagpapara-expect ng mga tao-tao na yan kan na politiko. Kumbaga maghingo kita na mga Pilipino. Dahil po kita mag-asa sa mga politiko, sa mga itatao kan mga politiko pag-aabot kan eleksyon.
Sadyan magtitiusan sa tuyang buhay. Dan nangyayari po kaya, igwa sa naman nagkakabarasog, nagkakaparanoan bulsa, pagpanahonin eleksyon. Hoy, digdi man daw sa opisina kan Philippine Coconut Authority, pun pa po kan nagtalikod na si Mana, pero may bagang nakabugtak duman sa pertahan no transaksyon. So pati akong mga nahiling dyan, ang mga tambuan, pantanom na nyug, nagkakaaralang lang. Dyan sa indang opisina ay ano na yan, Ma'am Mercy Salazar. An Division Chief kan Philippine Coconut Authority na nakakasakop kan syudad din Iriga, Rinconada area, asin man nagkapirang banwaan sa Partido area. Pero halawi gunaman ana sa indong Christmas party. Duman sa regional office, ano na daw ang pigpaparagibo? Yan sa Philippine Coconut Authority taperming nakabugtak, no transaction. Nag-aapudang kuman si Sir John Luna, ang Senior Agriculturist kan Philippine Coconut Authority, kundi mayo lamang bang response. Baka nasa malipot na lugar si Sir John Luna. Hoy, duman po sa mga gustong maging enumerator kana Philippine Statistics Office o ining PSA is looking for 5 enumerators to support the census of agriculture and fisheries in Iriga City. If you have a keen eye for details and skills of enticing the responders to provide correct and accurate information, this opportunity is for you. Apply now. Application is extended until ungunyan sana. Interested applicants may go directly to PSE CES head office and will be subjected for on-the-spot interview. Pagkakataon na po ini duman sa mga mayong trabaho na gustong maging enumerator ka na Philippine Statistics Authority, digdi po sa siyudad ka na Iriga. Uy, gawa na lang itang 3 minutos. 2 minutos na lang ani. Ma-exit na naman kita digdi po sa tuyang programa. Kumusta dyan sa mga paraantabay niya to sa merkado publiko kan Iriga, sa mga paratinda, mga parasaod na may mga isasaod. Tani ba dyan? Sige sa naman agi-agi. Ako dahil nagpaparalakaw dyan sa kasentruhan kan Iriga kung mayong kwarta ta. Makadisgrasya pagitanin paninda dyan. Nagka-roll and paksiw. Tao na nasintabo, nakakukupa sa abunaran. Ay buhay ngod pag-arog kiton. Kaya kan panahon po, an nagarumdumang ko pag Lunes sa Kawebes sa digdi sa sentro kan syudad nin Iriga. Ngunyan, ibanan panahon. Pag Sabado, Domingo, kung minsan matawuhon dyan sa merkado publiko. Ngaroan Sabado, iyon na po ang saod. Siyempre, sa iba, mayong trabaho. Magsaod-saod mo na nga kita. Lalong-lalo na po sa mga bagong sweldo. May bonus pa. Sa mga empleyado ka na gobyerno po, kadakol kan mga pinagre-receivingon niya ng mga panahon. Itong mga regular. Hindi sa mga kaswal. Minsan ang mga kaswal, may mga istoryaman na kaswal na sana nga. Yan magsweldo kita ngawan. Minsan nagtutulong bulan man da, 2 bulan. Kaya pa man natatawanan iba.
Ay, buhay tayo ni sa Pilipinas. Kaya sabi kan mga gurang, pa siguro permi, haliwalas pierde. Kundi nagpaparapa siguro kaman kung minsan. Kung man nagparatandangod. Sabi paparapa siguro mo, iba yung naggugo si magtanim manika. Pero inaabot na po kita ka na oras ng tutuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si Cha Benaobra. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Bert Cabrillas or Ricky Sagayap. Yaon man digdig kaibahan mi man ana sa muyang chief technician si Engineer Abelindon Torallo. Si Apa na sa pagbabakasyon sa malipot na lugar. Ako man po si Philip Serdan Barasana. Nagpapadyos mabalos ka na sa indong daing sawang pagantabay.